刘培元的英文教室正确发音篇第49集。那这个鸟呢不好念，英文要念准不好念 bird， 它是舌头呢是最往下伸，就像土地地球那个 earth 所以一般亚洲人他这个音他不太习惯 bird， 土地 earth 地球 earth 这个不好念你看这个也是我们说出生呢 birth 这个也不好念，看起来很好念，实际不好念 beat， 它不是 beat 所以你看这个字好像就是这 I 念 beat 很正常，它不是，它的 KK 音标是 bit a little bit， 这也是一样 bitter 就是很苦的 bitter， 那这个大卷是 black 你看这几个字一般人中国人台湾人亚洲人常常都不太会念，那一般会念成鸟念 bird， 出生 birth， 这个一点点 beat， 苦的 bitter， 黑的Blake 差不多是这样子所以看我们正确念法是鸟是 bird， 出生是 birth， 一点点是 bit， 苦的是 bitter， 黑色或者黑色的是 black。那我们看看意思那个怎么解释鸟呢 creature 我们要念 creature， 它是 creature， 第一个音节 creature， 它这没有 A 的音我们很多人念成 creature， 不是 creature， 它没有 A 的音 creature that is covered with feathers 羽毛，这羽毛也是卷舌卷一半 feather and has 2 wings and 2 legs most birds can fly 就是一种生物呢，它 cover 就是覆盖了羽毛，而且2只翅膀还有2只脚，这些鸟嘛。那大部分的鸟呢都可以飞当然有些不能飞，像鸵鸟这不能飞顶多可以跳一跳，飞不上去翅膀已经退化了。A creature that is covered with feathers and has 2 wings and 2 legs这个 legs 脚也是卷舌卷一半 leg。 Most birds can fly 那这我们例句是一句谚语了proverb。 A bird in the hand is worth 2 in the bush 这边应该有一个句点，一鸟在手胜于2鸟在林当然这个它也不是树林了它是矮木丛鸟也可以在树林嘛，也可以在树丛里面，所以 bush 它原来的意思是树丛而不是在树林。 A bird in the hand is worth 2 in the bush 那 birth 呢 the time when the baby is born 这个也是 born 非常卷舌的 born， 不要念 the time when the baby is born 人家听成石头了，石头就不卷舌不是，那是 stone stone bone 好像bone 有这个字就是这个时间呢，这个小孩子出生的时间或者是 the process of being born 或者这个过程呢，小孩生的过程就是他出生的时间或出生的过程，反正就是出生了。The time when the baby is born or the process of being born 比如说例句 My teacher wanted to know the exact day of my birth 我老师希望知道我详细的精确的出生的时间日期，这不是时间，日期到底几号，到底3号还是4号出生的日期。所以 DAT 跟 DAY 比较是一般性的日子啦，那 date 就日期，两个不一样。My teacher wanted to know the exact day of my birth 所以它两个发音呢，这个带你就发一个 t date 加一个 t， 那 day 就没有，就是 day 而已bit a small pieces of something 就是一个事情的或者一个东西呢
啊，在英文里面这个 something 不只是事情，也可以是东西，像 article 一个东西呢，它的一小片啊，很小的啊，一片一片的就 bit 一点点啊。My daughter had a cold， 那我女儿感冒了 ，so she just ate only a little bit of bread， 所以她只没有胃口啊，所以只吃了一点点的一小片的一点点的这个面包。My daughter had a cold, so she just ate only a little bit of bread， a little bit 啊，我们不要念 a little bit。那 bitter 就苦的 ，having a strong 啊，有一个很强烈的 unpleasant taste， 或者是啊不舒服的一种口感啊 ，taste 就是我们说肠胃道嘛的口感啊，有一种很强烈的，而且是不舒服的啊口感。Not sweet 啊，不是甜的，那是苦的吗？当然这个解释也没讲好啊，那可能也可以酸啦、辣啦、咸的啊，但是意思我们知道就是苦的啊，就是苦跟甜嘛啊，不是甜就是苦嘛啊，所以这个意思。They're having a strong, unpleasant taste, not sweet 啊，比如说例句的 medicine has a bitter taste 啊，这个良药苦口嘛，药的苦的嘛多嘛啊。化学的就是也是化学了，就是啊，这是啊混合的东西啊。The medicine has a bitter taste 啊，药常是苦的味道。那像黑色呢，它这边是形容词，它也可以是名词啊，都可以。最重要还是发音 black。Having the darkest color there is 啊，就是它有一个很深的，非常 dark， 很 dark， 当然是黑的了啊，最深的、最暗的颜色啊，就黑色。Light color code 就像是煤炭，煤啊，煤是那个乌漆嘛黑嘛，煤嘛啊。Or of a very dark night， 或者像一个深夜，像一个黑夜啊，就是形容啊，所以是最暗的颜色啊，就像是煤啊，或者是暗夜、黑夜颜色啊。Having the darkest color there is, like the color of a coal or of a very dark night 啊。像例句的 zebra 就是斑马 ，It's a wild African horse， 它是非洲的马啊，斑马。但是呢，非洲就没马吗？也有啊，但是 with black and white stripes 啊，线条条纹。这个你不要念 strip 啊 ，strip 是一条一条的啊，strip 啊，就是也是那个条纹，但是这个 stripe 是比较粗一点的 stripes 啊 ，with black and white stripes 啊。The zebra is a wild African horse with black and white stripes 啊。那我这边顺便讲一下，我这个有5个啊 YouTube 频道，大部分讲英文，有讲那个啊常识的啊。那我们再看，我们把这个5句呢念准一点啊，发音。如果你以前念不准，我们这边刚好有这个机会把它校正过来一下啊，把这字啊就学习试试看能不能念出这种音啊。Bird 鸟 ，A bird in the hand is worth two in the bush. A bird in the hand is worth two in the bush. 那出生呢 ？My teacher wanted to know the exact day of my birth. My teacher wanted to know the exact day of my birth. Bit 啊 ，a little bit 啊。My daughter had a cold, so she just ate only a little bit of bread. 啊，所以这个英文的母音很麻烦，像 daughter， 它是 o 的音，卷舌的音。daughter had 大卷舌的 had cold 又不卷舌的 o 啊 so 当不卷舌 just 它是不卷舌的 r 带 的音 just ate 又是不卷舌的 a 啊 only little 它又是不卷舌 let 带的音 little 不是 little 是 little bit 不卷舌 bread 又是bread 又是卷一半，你看这个很麻烦。我们来听听看 ，My daughter
had a cold, so she just ate only a little bit of bread. 好，所以这样英文要念标准很累，但是最主要是你不习惯，那习惯成自然。那老外讲那么快又标准，他就习惯了啊。所以你不会念，那当然就没办法。那你说你会念，可是刚开始不习惯，一下卷舌一下不卷舌，很累。可是习惯成自然啊，就过了那一关，任督二脉一打通，习惯了就 OK 了。My daughter had a cold, so she just ate only a little bit of bread. 好，那 bitter 苦的 ，the medicine is bitter 啊，不要念 bitter， 它 bitter taste 啊，你看这个 bitter 马上变 taste 啊，这个完全不卷舌。The medicine is a bit 啊 ，the medicine has a bitter taste， 黑色或黑色的啊。The zebra is a wild African horse with black and white stripes 啊。The zebra is a wild African horse with black and white stripes 啊，那所以这些音都不好念，可是你要跟老外念到一样，就是你还是要做一些变化啊，慢慢习惯啊，然后这个发音一定会进步的啊。那这一集讲到这里。